Bangladesh rok bong nara tuitor mani Bharat no dos story winya tongo dumburban ni get ti phiogise bong nara tuitoro hayanga kei tui amsake torgla kamu nei borok salayo social media rogo dai kaisa kok social media o viral lang tongmang ka Bangladesh o Tripura no borok ni hini samani North East India seven sister no borok ni hini samani amsake mentality bongni amo belekhe wana masingsa haipono amono serious one sugi tangdi taku buhuro norok joto saimanu Tripura tai North East bisingo Bangladeshi ro kisa kisa ka habi tongmani bongni population bari ritoni mani border to illegal ba bekai kabangma habi tongo tai borok tam saitong khnanya gere di moshika Bongni Bangladesh joti watui tuitorei borok thikakai seven sister tongla khani chau borok hage Bangladesh kirima singsa future ajagani borok illegal babe ke phayai yang notice yong bang tei banganang tabu bo amno care khayanga ke central government ro Tripura totam sasinai pura notice no bongni borok pungui thangba sinai haji borok bui hai hamla samla khlai yang notice tai Tripura no naya amte ki khanyani khomta bo gri bongni borok no jaga illegal babe danai chungnugu tongo mogol bai thang chini Tripura Assam tai Meghalaya rogo tabuk se sung o jaga o kaisa protest khanyani bahut muskil nangi tongle ulong pura notice sing thangnai ari Bangladeshi borok yang phai tong illegal babe Bharat sarkar kumha che care khayanga ke amna mote ngake o je borok sai tomani amne kisi serious na na haji borok kuno missile tisile long bai hamla khaimi aphano borok illegal babe hapai mano jaga o haike bongni population bangai chini Tripura to norok joton seman to to sana nangya notice pura nawe borok je borok kok sai tomani amo social khlaimano hagen nor comment bising tike sari ani kok sai tomani am kubi da tinin video am sunun nor video ni saja khala khala di channel subscribe khala di joton no khulumba kya hambai